Cuando tú no le prestas atención a él o la narcisista, él hará mucho ruido. Yo recuerdo que cuando ya yo no le prestaba mucha atención a este psicópata, cuando yo estaba sentada haciendo alguna cosa, entretenida en algo que a mí me gustara, porque recuerden que el narcisista te entretiene en lo que a él o ella le gusta, lo que a ti te gusta hacer, lo desecha. Entonces yo estaba muy entretenida haciendo unas tareas de la escuela y lo primero que él hacía era hacer mucho ruido en la cocina. Mucho ruido, dejaba caer ollas, cerraba los gabinetes de la cocina con mucha fuerza para que yo me distrajera, porque ustedes saben que cuando hay un ruido, usted inmediatamente mira para el lado donde está oyendo el ruido. Pero este psicópata lo hacía para que yo dijera algo y me molestara.